Natürlich kann man sük över alles opregen. Man kann aver ok eenfach heel in Roh en Beker Tee oder en Beker Koffje drinken. Un wo wi völ frünnelker mitnanner ümgahn köönt, dat vertell ik jo. So kann man zum Beispiel anstatt „Verpiss di, du A Punkt, Punkt, Punkt“, kann man zum Beispiel seggen: „Urineer di hier weg, du open Achterdeel.“ Un wenn di irgendweller an'n Moors kleiden sull, denn kannst du de ok vertellen, dat he di an unnerst Enn van dien Wirbelsäule as Breefmark behanneln sull. Obwohl, „Klei mi an'n Moors“ klingt völ moier. Un wenn du mit irgendwem mal so richtig leev wesen wullt, ja, denn vertell hum doch eenfach, dat du hum so moi finnst, dat du bi hum ok blots inbreken würrst, um de Vörhang dicht to tülen. Un ik meen, vör de egen Döör fegen is ja herrlich, ne? Un wenn du noch een in dien Umgebung hest, de noch mit Finger op di dor wiesen deit, ne? Heel eenfach. Schenk dejenigen Bessen, dormit sull he vör sien egen Döör fegen. Un de linke Finger, dat musst du dorbi seggen, de gehöört an d' Nöös. Ja, so hett keen een mehr en Hand free. För mehr Tipps un Tricks dörv ji mi geern folgen.